Hola amigos, oleme saabunud Hispaaniasse. Esimene Drift Mastersi etapp, aga enne seda on meil käsil veel üks väike põnev missioonike. Meie Mihkliga tulime mõni päev varem siis Hispaaniasse, Madridi ja sealt sõitsime veel paar tundi edasi. Nimelt siin on tegelikult üks Eestist varastatud auto, millele siis nüüd järgi tulime. Kas seda tahad ka veits rääkida, kuidas ta kaotsi läks? Ta läks kaotsi rendiga. Ühesõnaga seal see auto skeemitati ära siis fake dokumentidega. Algus nagu tegelikult tundus legit, aga ikkagist see nii ei olnud ja siis ta läks kaotsi ja see auto on mul siin MyBM äpis sees. Ma kogu aeg saan nagu tegelikult jälgida seda ja siis ta kadus sealt. See oli juba aasta tagasi tegelikult. Ta kadus sealt mapsi pealt ära, siis ta korra ilmus pilti kuskil Saksamaal, siis ta kadus uuesti ära pildilt. No ilmselt Saksamaal ta laeti siis konteinerisse. Siis kadus see kepsu signaal ära. Ja. No tegelikult ongi teada, kus, mis ja kuidas ja kõike siukest, aga see pole praegu oluline, et ühesõnaga, et jah, Saksamaal kadus ta ära, siis ta tuli 1,5 kuud hiljem uuesti tuli pilti Hispaanias ja siin samas tegelikult külas, siin lähedal. Ta oli siis ühes väikses urtsikus hoiti teda, et tegelikult on ka teada, mis ta järgmine siukene sihtpunkt oleks olnud, et see läks väga napilt, et me selle kätte saime. See taheti jah Aafrikasse kohe saata. Aafrikasse viia jah, et Aafrika on täna popp-koht ja kui ta Aafrikasse jõuab, siis on kõik, et siis seal ei päästa enam mitte midagi, et sa võid näha, et see auto on seal ja kui sa sinna hakkad järgi minema, siis ega sealt tagasi ei tule. Saad ise kuuli. Tegelikult ma olen siin samas korra käinud 3 kuud tagasi selle auto järgi, aga tulutult siin see, kuidas need siin asju ajavad. Käisin siin kohtud 2 päeva ja politseijaoskond ja asju, aga ei antud kätte, et tegelikult justkui on lihtne protsess. Aga saadeti minema ikkagist ja nüüd kuidagi juhuslikult täpselt siis, kui meil on see Mastersi etapp, et siis tuligi siin eelmine nädal tuli teada, et võib autole järgi tulla. Tuli välja, et see auto ei lähe praegu käima. Ta tegelikult ei läinud juba 2 päeva tagasi käima, sest ta on nii kaua seisnud. Tal on aku tühi, siis nad boostriga saite käima, lasid tal paar tundi tiksuda. Aga ta ikka ei võta. Aga ta ikka ei tundub, et ta ikkagist tahab korralikult sõitmist, pähe andmist. Mis autoga tegu on? X5. Tegelikult on täitsa uus mudel, et ta jõudis 6 kuud või vähem oli isegi. 4 kuud või? 4 kuud vana auto või? 4 kuud vana auto, jah. Selline ta on siis Eestist Hispaaniasse. Võti on, näed sa siin akna peal, jah. Jah, ja Oll, sul on ju tegelikult selle auto õiged numbrid ka kaasas, et... Jah, auto numbrid. Siin on natukene vinnidega manipuleeritud. Ja siia on midagi vahele lükatud ju. On lükatud uus VIN-kood. Ehk siis tegelikult see on siuke, et ma ei teagi, kas õppab selle klaasi või armatuuri korra välja, et või siis lükkad selle ogaga, kui lükkad eest ära selle. Lükkame ta edasi, jah. Ehk siis põhimõtteliselt jah, prooviti VIN ka vahetada ja Mordi kannule, vaata, kapott on lahti, äkki näeme seda või? Küll see või? Ja see on, vaata, siin tunned, see kleeps on peal. Jah, et ta Mordi kannule siia mingisugune siuke kleeps pandud peale, ta on ilgelt mingi paks kleeps ja siin on teine VIN-kood peal. Tagasi sõites, kui seda maha ei saa ja küsitakse VIN-koodi, siis on ägene. Ei ole hullu, ma arvan. Selle räägib ära. Ütleb, et me varastasime. Jah, just tulime objektilt. Jah, tahtsime Aafrikasse viia, aga kurat, mõtlesime viime ikka tagasi. Aafrika ei ole popp-koht. Et need, kellega ma olen rääkinud, kes neid jälgimisseadmeid paigaldavad, nad ütles, et kõik lähevad Aafrikasse täna, et see on siuke ja Hispast lähevad konteinerid otse sinna. Esimesed probleemid meie valge suksuga. Pult ei tee autot lahti ja auto undab. Me oleme kuskil Madridis ja meil on asjad ka siin sees veel. Keefik logo. Vähemalt jõudsime siia. Vähemalt jõudsime sööma, jah. Aga võta korra patakas välja äkki või? Pane keele vastu või? Pane suhu, jah? Ei. Tühi. Oota, kas seda kuidagi võtmega ei saa kuskilt lahti või? Tal on võti küll, ju. Midagi või? Mitte midagi. Võti töötab, me enne proovisime. Vaat pidurit.
mitte midagi. Meil isegi kuradi laevalgus ei töötanud. Nagu me sõitsime just 2 tundi krokodillidega, me ennem saime käima, nii et nüüd on seal, ma ei tea, kus ta on seal. Mr. Randalu tellib meile uue aku. Kohalik insener tuli nüüd meiega kaasa. Yes. And there. Yes. No nii, vana paneb boosteri peale ja nüüd peaks vool põhimõtteliselt tulema. Jah. No. Oota. Jep. Aga kohe aitas jah, et ongi boosteri või selle aku teema. Ja naljakas jah, et aku oli nii kotis, et me sõitsime 2 tundi ja ei midagi. Battery is dead. Dead? Yeah. You have new? See, I chunk. Aha. Change. Okay. Yes. Yes. Me jõudsime nüüd rajale ja kogu tiim sai samamoodi kokku, ehk siis meie Mihkliga tulime Madridist, teised tulid Valenciast erinevat pidi. Tiim on üheskoos, autot hakkame nüüd just lahti pakkima. Saime garaaži ka jah, et me tegelikult vaatasime siin see paddock'i ala on suhteliselt väike ja kitsas ja tegelikult see garaaž on tasuline, aga ikkagist me Sirbaga rääkisime, et lähme kõrvuti jälle nagu iga aasta ja mugavam, et ja ruumi rohkem. Kus said selle? Okidokist, aga mul on tunne, et see on see, kes müüs, see oli mingi parm. Ei, ta ei tahtnud lihtsalt pidu panna. Ma mõtlesin, et aitab. Naabritel on isu täis, panen müüki. Ma ikka ütlen, et varastatud CBL-i seda kõla ei hinnata või mis see vara seal on? Ei, kõla on parem. Uus tiimiliige, põrandaruudud. Nüüd me paneme nüüd esimest korda kokku või? Nagu Vene ajal olid, me olid kodus siuksed plastpassist olid, koridoris siiamaani alles vist isegi või. Aga need on kummist, hästi siuksed elastised, ma ei teagi, kus oli sai nüüd. Ei tea jah. What's happening? Käime seda raja osa läbi, et kui simulaatoris ka mängisime seda, siis see on juba põhimõtteliselt iga kord on sama. Et kohale jõuad, siis vaatad, on need kallakud ja tropid ja bängid igate pidi. Et selles on rohkem on flat simulaatoris. Kuule, kas sa sõitsid teistpidi seda või? Ei tulnud sealt alla või? Ei. Ei. Tulid alla sealt, ei tulnud või? Blät. Me oleme valet pidi. See on finiš või? Jah, see on finiš. Okei, aga kas sa saad selle videos ringi keerata kuidagi või? Ma panen tagurpidi käima. Ei keera telefon teistpidi. Teistpidi jah. Nii pidi. Nüüd peaks õige olema. On jah, sealt on start. Ma simulaatoris siin sõitnud küll. Nüüd me teame siis, kui hästi sa oled ikkagi ette valmistanud ennast. Ja väga. No jah. Võib-olla selgub hiljem, et see pole üldse õige kohti või? Äkki ma simust tulin ka finišist kogu aeg. Ka variant. Oota, ei, me oleme ikka õigesti. Siin on siuke laugem ja seal on üks teravam kurv on sealpool. Terav on jah seal. Sealpool. Ei, me oleme ikka õigesti, jah. Ja oleme, jah. Võib-olla video pealt ei tundu, aga kui ma siin bängi all seisan, siis minu silmad on sinna bängi nagu sinna üles äärde täpselt. Et siit ma ei tea, kas siit video pealt üldse aru saab, et siin on tegelikult päris kenasti on seda kallakut. Päris mõnus sõita vist, ma arvan. Ma võin ise ära lasta, kui sa ei taha. Sulle meeldiks siin, jah? No siis me saame vahetust õige teha. Ma võin õhtupoole sõitis, kui sul sõidetud on sõides. Igav. Aga eks siin on vaja kõvasti mune, et seda ikkagi nagu kasutada ära seda rada. See on suht selles mõttes toores pealhoidmise rada, et ma ei tea, kuidas see Simus oli, näiteks see kurv oli, siit võtad selle ära. Simus ma viskasin kogu aeg räige siukse nurga ja ma nagu sinna viimasse kurvi nagu pidurit või midagi, et ma pidurdasingi nagu nurgaga. Et ma üritaks seda sama jäljendada ka laivis. Hello. Good to you. You've been driving here before? No. Fucking steep, man. It is. Like I was playing in simulator. It's not like this. Not like this. No. Yeah. Because I was watching the videos also from the simulator, and it was like. You have little bank, but not anything like this. But even in the videos of the track from the Spanish rounds, yeah. it doesn't look this elevated. But like it's quite elevated. It's always like that. From the videos, you can't see it. It's gonna be fucking interesting. It's gonna be hard, man. My car definitely doesn't have enough power to do this track. Not a whole. You reckon? Yeah, we're down power from last year, you see. Like 120 horsepower. So
Like only the first, whatever it's like the long straight. This is the main thing. Meil ei ole ju üldse midagi nutta. Ei, meil on väga hästi. Juba oleks tuju jälle parem. Jah, ei mulle meeldib see, et meil on homme on see ekstra treeningpäev, et mõnikord on see, et see ajakava on nii tight ja sa saad teha 3 ringi, on ju. Nüüd me saame endal kõik heas mõnusas rahulikus tempos paika panna, et neid ülekanded ja seadistused, et on aega nagu mängida ka sellist asjadega. 2 päeva varem kurdi stardis valmis ja täna juba auto ära paneme sinna entrisse. Ja siis vaatad vahel pool. Kurat! Finišis! Küll on mäe otsas. Kurat, küll ootad mitu tundi ja vaatad. Mujal nagu lasevad, aga siin ei ole kedagi. Me oleme nüüd oma ööbimiskohas ja Luks teema. Oll bronnis 8 inimesele apartmenti, aga meil on nagu vist 4 äkki või? 8 bronnisime, aga meil on 2 apartmentit, kus ühes on 2 voodi, vaatame, mis teises on. Palju siin on? Ka 2. Sama, jah? Ehk siis 4 magavad õues või? Subarus. Subarus. Ma leidsin 2 magamiskohta veel. Jah? Vaata, köögilaua taga. Need toolid. See on 1 ja 2. Seal laua taga saab toolidega magada. Noh, kuule, aga see käib ka lahti või? Aga see ongi siis 2 eest või? 1, 2, 3, 4. Ja siin on ja. Kehvik või? Kehvik logo. Tegelikult väga okei. Jaa, see on lihtsalt see tavane pärane seik sellest, et Oll leidis odavu ka. Nojah, siis... Samas siin koodid läksid ühe numbri võrra. Nagu te ütlete. See tuba on ka veel vaba ja. Milline? Meil oli võtit. Ootage, millega, kuidas see lahti käis? Võtmeboksist vaatame, saime võtme. Aga mis see parool on? No, iga üle boksil on oma sellel pole boksigi. Siin on ruluo ka ju, vaata korralik. No natuke lahti kerida, võib-olla kuskilt maalt tuleb terve osa ka. Mina küll kuskil diivanil ei maga, unustage ära. Sassi, magad õue ju. Magad õues. Kule, Sprinteris on parem magada. mul on seal voodi. Või pesumasin üldse. Ma lähen siit. Äkis kõrval toa selle koodi lahti, aga võtit jälle sees. Koputa aknale, küsi. Ongi, kõigil ongi see. Sama kood või? Ei, nagu 1 number edasi. Seal on keegi sees või? Mis te arvate? Mul on pohtu, et ma võin siin diivani veel magada. 10-10. Ruumi on ka siin. Persega telekad maha ja tilla peal. Oi, plää. Toyota. Toyota da. Good car. I like Toyota. Said uue ametile. Õudne pann on sul. Eks siis mina on Wildcard. Wildcard, jah? Minu operaator, teine ka. Aitäh, et tulite. See on praegu Insta laivi. No way. Jah. Täna on siis meil see ametlikult hakkab pihta. Põhimõtteliselt on meil suhteliselt siukene vabam graafik või mõnus siukene vaba aeg, et me saame kõik ilusti ette valmistada autoga. Meil on koosolek on ka täna ja siis on veel siukene ekstra treeningpäev on meil täna. Et paar tundi on siis igal grupil on trenni aega ja ega muud ei olegi. Kolleega mehed tulid rekkaid vaatama või? Puuritüübilne. Sesse? Vaatasin, puuritorune. Puuritoru. Ja sees on nagu vormeliroolid asjad ju. Jah. Keskmootoriga värgid. Keskmootoriga. Vahikäigu ongi. Kõik. Pärast läheb sõitma nendega. Kummiga räägib veits murdes vist või? Õliga. Sa räägid veits murdes on ju? Saare murre. Saare murre on ju? Aga mis see põhisaare sõnad on, mis on nagu eriti murdes? Põder, põõnas, põõsas või? Ei, ütle põder, põõnas, põõsas. Põder pöösas. Põder, põõsas. Ei oska öeldagi. Põder pöönas. Tead, kuidas Saaremaal koerad haguvad või? Õlut! Oled kuulnud või? Ei ole. Seal tehakse koduõlut igal pool ju. Kummipää. Kas sellel on trummelpidurid või? Simbol raamiga enam, ise tehtud raami peal. Ise tehtud raami. Pinnas pidurid on. Sellega enam rohpa ei vea või? Sellega. Türa, sadul on küljes.
läks niimoodi ja niimoodi. Nagu vana Mersu. Jah. Oige. Mersu on samasugune. Vähe keerab, julge ämberi. Tal rattad ei keeragi niimoodi, vaata, vaid lihtsalt niimoodi. Jah. Still taha! Mul see katt olemas, ma võin sõita sellega. Vaata, kus roolikardaan originaalis küll nii pole. Mingid asjad on koosolekul räägiti uuena ka, et kuna eelmine aasta meile hästi pandi rõhku leadrunile, see aasta nad võtavad koormust natukene vähemalt leadrunnerilt ja tahavad näha sükest agressiivset ja hästi lähedast, siis chase run'i ehk siis tagumine sõitja oleks hästi agressiivne, aga noh, seal on jälle see, et seal ei saa olla head chase'i, kui sul ei ole head lead'i, ehk siis ikkagi lead on samamoodi tähtis, aga kui hindamissüsteem eelmine kord oli karmim, siis nüüd natukene on nagu vähem lead'i peal. See aasta kõik meil ei ole enam seda stardist ei ole šikaani, kõik on ainult otsejoones, tagumine sõitja siis saab 8 meetrit eemalt alustada, saab juba hakata nagu veerema, on ju. Ühesõnaga siuksed mingid nipet-näpet asjad nagu olid uud, et nüüd hakkab grupp A practice 2 tundi. Me vaatame, kuidas nad siin hakkama saavad, kuidas see sõita on. Eks siin esimesed sõidud nii või naa, meil tuleb näppida, me panime ülekande, mis me arvasime, et võiks sobida, on ju, aga noh, see on never know. Ja eks me siis peamegi mängima vedrustuste ja rõhkude ja asjadega, et täna on siuke hea päev seda tegemaks. See on see. Trottel ja 160 kilti tunnis. Trottel ja munad ja trottel ja see on kõik segamini. Oota, aga Olli, vaata mulle need geokasti need ülekanded. Ma vaatan kohe palju neljandaga tal põhireas on. Rattakiirus. 1.16, 1.16 ja 1. Aga kuule, pole väga hull, 195,9 on neljanda põhi. Palju? 195,9. Ei kujuta ettegi, kas veab välja või? Tuleb proovida. Oleneb, kui gripiks teed. Käisime tribüünidel vaatamas. Algus on kiire ja läheb sujuvalt, kasvatad kogu aeg hoogu üles ja siis tuleb hakata oluliselt seda hoogu maha võtma ja ülejäänud rada on juba siukene kiiruse poolest tavalisem. Ühesõnaga, ega siin ei olegi. Paneme ennast nüüd valmis, lähme teeme enda esimesed tiirud. Kuule, kui sa mööda siit sõidad, siis lehvita. Et me oleme vahepeal rajal. Jaa. Oi! Oli ütleme niimoodi, et noh, mingi meeletu küpp. Ainukene asi, et rool on natukene kerge. Et kui ma saaks rooli raskemaks, siis see oleks hea. Ja sinna teemaäärde minekuga ma pean välja mõtlema, kuidas seda käiguvahetust teha, kas ma vahetan ennem käigu kolmandale või pärast. Et seal mul tekib see nõkerdamine sisse. Minu meelest rattakiirust puudu, ainult piirajas on ju. Kehvi saaks juurde, siis oleks ka juba hea. Aga ma praegu ei taju seda kuradi maa pidurdamist, millal seda saab tegema. Lõpp oli hea, esimeses viskasid ennast natukene liiga vähe ja selles kolmandas olid ka liiga vähe ja siis sinna seina äärde läksid liiga vara. Ma pean selle ikka ära tajuma, aga käigu ma sain jälle ilusti ära vahendatud. Viimane oli okei või? Jah, ma nüüd viimaste kordadega iga korraga hakkasin hiljem pidurdama nagu. Ma saan veel hiljem, ma tahan veel hiljem pidurdada. Aga ma tulen sealt nutt põhjas ka, ma ei kasuta vasakut ega midagi.
tuleb täie vasaga, aga nagu see tuleb nii kiiresti, tuleb see sein vastu, et siin ütleb, et nagu hakka hoogu maha võtma. Ja siis, kui ta pidurdab hästi, nagu see auto, et kui ma pidurit vahepeal vajutan, ta võtab nagu üli kiiresti kinni. Head pidurid. Head pidurid, jah. Aga kui ma sealt, ma viimane ring tulin niimoodi, et no ma tulin täis nutiga. See 4 oli piires. 4 oli piires? Täiesti piires. Tahaksid juurde veel või? Et Kaspar ütleb, et tahaks kiirust juurde. No me võiks panna mitte mingi 3.9 on, et 3.6 on liiga räi. 3.7. Aga kui me paneme grippi juurde, siis me saame ju seda paremaks. Kurat, grippi ma tahaks sulle ju tandemis pigem panna, mitte kvallis. Ei, no võib trennides ka panna, aga selles suhtes me saame rehvi kõvasti ühemust lasta. Ei, ma mõtlen lihtsalt, et võib-olla me ei pea nagu rohkem aga mängima kui rehvi rõhuga. Aga praegu viimane ring oli täiesti ainult piire. Viimast ring. Kaagile ütlema, et läks panegu Kaakule. Pane tal kurdi piire ja 9000 peale. Siis ka ülekannet vahetama. Päris palju saime sõita, 2 tunni oli trenni, ainult sõitsime, et siin on see flow on hea, et hästi kiiresti sai kohe peale. Millega ma nägin kurja vaeva oli see, et siin tuleb siis üks seina äärde kurv. Sa tuled hooga sinna, sa pead palju maha pidurdama. Ma hakkasin liiga vara pidurdama, sest sa tuled nagu nii suur hooga, et mõistus ütleb, et noh, nüüd on nagu aeg maha pidurdada. Tegelikult sai veel iga ringiga, me läksime edasi kaugemale. Et seda lihtsalt, selle tunnetust nii-öelda fiksime praegu. Ja siis, mis seal oli lihtsalt, oli see, et see käiguvahetus oli alla vaja teha. Aga see kõik sa tuled hästi suure hoo pealt, liskad teisele poole, flikid ära ja sa oled kohe kässari peale, et see käib siukene hästi kiiresti plaks-plaks. See oli 2 asja, millega ma siin nii-öelda alguses maadlesin. Aga nüüd viimased juba siukene 5-6 ringi, siis nendega oli juba okei, et sai selle käiguvahetuse sai korda. Aga see kässariga ma läksin iga korraga aina kaugemale. Siuksed peenjuansid, mingid kohad saab jälle sügavamale. Kaspar ütles, et kus teeb midagi natukene muud moodi. Muus osas ma nagu nii-öelda muret ei tunne. Kokkuvõttes tahaks kiirust juurde? Õrnad, aga mitte palju. Esimeses kurvis võiks olla grammi võrra. Aga Kaido ütles, et äkki uurib, äkki Sirbar on 3.8 või midagi vaata. Siis ei ole nagu, annab võib-olla meile selle natukene. Kiirust saame rehvi rõhuga. Meil oleks peaaegu auto stabiilne, suured kiirused. Jah, aga praegu ongi see, et ta minu meelest ta ei jõua nagu sinna 3. välja, sellepärast et pill on piires, vaata, et ta peaks nagu natukene KMH-d veel, et ta jaksaks nagu sinna välja ära minna. Aga meil oleks liiga suur astase, kui me oleme 3.9, 3... Ja Kaido ütles, et ta uurib äkki Sirval 3.8 või midagi. Ja 3.7, 8. Jah, äkki saab nagu natukene. Mis see on? 3.8-4. Aga kas see sobib meie sisse või? Me peame muidugi, ei läheb, 100%. Sest et Sirva on enne minu ülekannetega sõitnud. Ja läheb, 100%. Ei noh. Teeme pärast poole. Aamriga läheb ikka. Ei, küll läheb. Viiliga. Family foto on seal, ehk siis mäest ülesse. Mäest ülesse minema, jah. Ehk siis meil hakkab pildistamine, jah? Meil on family foto aeg on, jah. Teeme ühe perepildi. Salut mi familia. On nii seal teeb. See on õiges keeles isegi. Siin rajal on meil siis ekstra treeningpäev, kuna siin rehvidega on paljudel võib-olla probleemi. Ehk siis ei ole võib-olla liiga palju kaasa võetud, et on tavaline see kogus võetud, ehk siis samamoodi nagu meil on 30 tükki kaasas. Aga tänane see treeningsessioon oli hästi palju sai sõita, kogu aeg sai sõita, et selle järjekorra üldse ei olnud, flow oli hästi hea, et kogu aeg sõideti. Siis just siin arutasime teistega ka, et nii palju kulus neid rehve, et lõpuks oli juba, me tegime sama otsus, et lõpuks, et me ei saa rohkem sõita, et ei jätku rehve. Homme veel treeningut, nii et, aga see on hea, mulle see variant või see versioon meeldib, et meil on, sul on see ekstra, iga sõitja saab siis otsustada või valida, palju ta sõita tahab ja kas ta tahab seda ekstra päeva, et see ei ole kohustuslik. Lihtsalt tuleb jälgida, et me jõuaks ilusti poodiumile rehvidega. Jah, ja noh, meil on tegelikult siin veel siis Tiino sõitjad, nii et siin on kindlasti ka see, et me aitame üksteist välja, et kui on mingi sükene, peaks sükene case olema. Ja, kõigil on sama mõõt, jah? Ja, midagi väga hullu ei ole. Puta madre. ¿Qué pasa de la muña? Tead, mis see tähendab ka või? Ei, see ei tähenda vist midagi. ¿Qué pasa tähendab? Anna, mida see tähendab? La muña vist ei tähenda väga midagi. Ei tea. Pange kommentaarid. Äkki te teate, jah? Jah.
Pop-up. Me oleme näidanud seda või ei ole või? korraks näitasime. Korraks näitasime või? Vaat seda. Pop-up. Päris hea asi on. Ja elektripill meile siis anti see aasta Pop-upi poolt kasutada siin pitlane'is. Aga väga siukene tummine asi on, konkreetne tummine asi, et ei ole mingit loksu lõttu. Ja kahekesti saab ka, kui väga tahad sõita. Kahekesti saab ka, jah. Ja ütleme niimoodi, et kõige rohkem seda kasutab Mihkel, sest et sul on nii palju vaja igale poole kogu aeg filmima jõuda. Näiteks see rada siin on ehe näide, kus siin distantsid on nii pikad, kui sa tahad ühest kohast teise minna. Me eile kõmpisime tribüünile siit, sa kõnnid 15 minutit. See on päris hull, jah? Et see on päris hull, noh. Edasi-tagasi on juba pool tundi, on ju. Täna siis väike trenn nüüd ja... Jah, et eile minu ainukene siukene murekoht oli minnes seina äärde, see on siis Outer Zone 4, et ma hakkasin natuke liiga vara pidurdama. Et ma pean hiljem hakkama ja nüüd ma praegu vaatasin neid trenne. Ma panin endale markeri, kus ma nagu pidurdama peaks hakkama, et muus osas nagu ei ole midagi, et see oli ainuke siuke koht. Ütlen sulle, esimene ja viimane ninakastid natukene kaugemale, mõlema said natuke liiga sügavad. Davai, mul endale juba tuli väga hea, nii et hoogan sees. Esimesed 2 practice'id tehtud ja esimene ring kohe päeva alguses, no super hea. Hoopis teine on täna ja ülekande vahetasime ära. Hoovõtt on kaugemale, et need asjad kokku sobitusid nii-öelda palju paremini. Väike asi meil juhtus, käigukastil shifteril on üks siukene tross, mis tuli praegu kuskilt sõidu ajal ära, ehk siis ma ei saa neutralile reversele minna. Et see on meil kaasas, me paneme selle uue. Kui on head runid all, siis tunne ja emotsioon on nagu kohe palju parem, enesekindlam ja nii et väga hea. Ja noh, auto käib ka muidugi praegu nii hästi, et lausa lust ja mõnus on sõitsa. Meil natuke see muhv all lammutab, et on siuke meile HD peaks olema ülihea, aga tegelikult on siuke lötsa ja käib alt vastu. Ja natuke lõhtus siis, kas see on põhjus või mitte, aga ta tõmbas kardaanil või käigukastil selle trossimehhanismi lahti, mis on neutraalile ja pargile on vaja minna. Ja nüüd me saime originaali ja seda, see on ülijäik. See on väike fiks vaja teha. Ma saan ajukene koht, kus ma oleks saanud lähemal olla sinna otsast 4 minnes. Teine treeningsessioon väga edukas. Saime nüüd esimesed tandemid ka täna teha. Seal muud ei ole, esimeses kurvis tuleb sisse flikkides, tuleb natukene siis eessõitva auto rohkem tagapool asuda, mitte liiga külje peal. Et seal on koonus pandud, kui sa oled liiga külje peal, sa sõidad sellele koonusele pihta. Et natukene tagapool, aga muus osas väga hea. Lähme, hakkab esimene kval pihta. Väike närv on sees, aga see on hea närv, see on alati nii, et trennid olid head, nii et paneme täpselt samamoodi edasi.
on the podium many years back. Hasn't been able to replicate it yet. M50 turbo underneath the bonnet of this BMW 3 Series E46. What can he do right now? Another man that was also full of confidence. These guys turn up to round one. Oh, and that's a big mistake. He went for that transition way too early. He had the handbrake across the track. Judges will not like that. How does he clean it up throughout the run? As Oliver Randalou flicks that car to big angle, and he's playing a dangerous game, but it works for him as he collects that in his zone and across the line. Rahvas plaksutab. Äkki oli hea? There we go, a 79 on the board for Oliver Randalou. Täitsa tipp-top punktid. See üks kurv, aga lõpp oli gangster. kurv ja poole vahetus ja pidurdamine. Mina ei oleks sulle nii palju andnud. esimene kvaliring siis tehtud 79,5 või midagi siukest. Ja üks kurv sai saatuslikuks praegu, ehk siis mis võitis meid palju nii-öelda punkte maha. Ehk siis seesama kurv, mis meid on algusest peale natuke kimbutanud, outside zone 4, kus ma hakkasin liiga vara hoogu maha pidurdama. Ja sinna lihtsalt oli pikem käsipiduri lohistus, mis muidu võiks olla. Muus osas oli nagu hästi, et see võttis meid siuksed head olulised punktid maha. Hetkel oleme 20. positsioonil, ei ole ta kindlasti kõige parem, aga noh, me teame, mida me peame tegema, et tulemust parandada, et eks me nüüd ootame enda teist kvaliringi. Back to Estonia we go, and it's going to be Oliver Randalou, BMW E46, M50 Turbo, fighting car in this young man, super confident as well, looking good out there. Oh, look at that line, that's absolutely beautiful. Gets to that curve nice and early, uses all of the track, utilises that track the judges said he was allowed to use to get to that outside zone, flicks the car through again. He's using every inch of tarmac available here in Spain as he puts it across the line, and that was absolutely stunning. Yeah, that M50 sounds beautiful. Maybe one of the best sounding engines. Stiili oli küll palju, aga siin oli palju parem. Yeah, exactly that. Look at that. What a jump up for Oliver Randalou. 87.5 into 6th position at the moment. Tahad teada või? 87 pool ja 6 praegu. Olen rahul! Yes! Mida? Yes! Äkki käib! Yes! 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 Kõigi kõva! Väga rahul, väga õnnelik, seda mul oligi praegu vaja. Ma pampisin seal ennast stardijoonel üles ka, et noh, sul on vaja teha nüüd, sul on vaja minna, et me olime seal lõpupoole, aga 30-79. Mis see finaale, grande finaale on? Oh, kui hea tunnen, me olime 9. kvalis ja nüüd on meie esimene vastane poolakas Jakob Kroll, et ühesõnaga me peame täpselt seda sama asja tegema nüüd homme, nagu me tegime teises tandemsõidus. Või siis natukene veel paremini, et tegelikult see oli hea sõit, lihtsalt väiksed mingid correctionid, kus saab siis nii-öelda lisapunkte. Okei, esimene võistlushooaeg ja tugev kvali tulemus, hea positsioon, et hea tugev algus, tunne on kohe hea. Ja siin vist kõige rohkem saadi punkte, vist 93 oli maksimum. 93 jah, et ütleme niimoodi, et see drop zone vist oli äkki mingi seal kas 70 lõpp või, et selle raja kohta, või tähendab siin rajal oli see drop zone'i punktid olid küllaltki madalad, et mingitel radadel on just need kõrgemad, et seal 80 lõpp ja nii edasi, et seal vist oligi 2-3 sõitjat, kes sealt läksid üle 90, et enamus jäid sinna 80 tiir, et nüüd on hea homme edasi kupatada. No nii, me oleme Hispaanias, kvalipäev on läbi saanud, siis otsustasime, et teeme ühe selle tiiru siin. Täpsemalt me lähme siis Vimtseki, kusjuures ma õppisin, et tegelikult nime hääldatakse Piotr Vimtsek, sest mul üks sõber küsis ühe poolaka käest, et kuidas on Vimtsek, täht on seal, kuigi seal pole ühte kaasäälikut niimoodi, aga ühesõnaga. Me lähme tema boksi, vaatame selle auto üles, neil oli just väikene see ongelma Jamesiga. Meie sponsor Vego, Marko vana pill. Tegelikult ei ole, aga onu Markol Vegost oli ka sükene. Ühesõnaga, Vimsek ja see Tiin läksid tegema seda viimast tandemit siis, Showdowni tandemit. Ei, mis viimast? Esimest tandemit, sest viimasest sõidust ja siis tundus niimoodi,
et Tiim läks vähe hoogu. Ühesõnaga sõitis Vimtsekule tagarattaga ette rattasse ja Vimtsek sõitis betooni. Ja ütlen ausalt, mulle tundus, et selle Supra võib varuosadeks müüa. Sest Supra esikannud ja asjad on mega nõrgad. Et mina arvan, et see oli täiesti katki. Ja kuna reegel ütleb, et sa ei või kere vahetada, autot vahetada peale kvalli, siis see ilus auto siin ei tohiks tegelikult homme sõita. Nii et ootan huviga, mis siin saama hakkab. Kas nad hakkavad seda pilli siis üles klopsima täna või tehakse väikene shut and cut öeldakse, siis kui vinn ära vaetatakse. Väike vinni vahetus, eks paistab, mis saab. Aga autot veel pole, seega räägime juttu veel. Nii, Drift Gamesi R33, see oli siis tavaline see GTST, aga siis nad panid siia selle Rocket Bunny vist. Rocket Bunny, Canadori peeglid, Pride'i istmed, Workmeistrid ja siis panid lõpuks selle õhu peale ka ja tegelikult loosid selle auto välja. Aga minu meelest seal oli mingi teema, et kuna seal Iirimaal on need kindlustused nii kallid, siis uus võitja ei saanud seda kindlustada ja siis ta ei tahtnud seda, vaid võttis mingi raha või midagi sükest. Siis nad jätsid selle endale ja siis nad panid tegelikult selle õhu peale ja värv on mingisugune Volvo värv, et tegelikult on päris huvitav, näeb välja sükene, alguses vaatad sükene lambine, armi roheline, aga siis kui päike peale paistab, siis ilusti kuldset näha. Et väga äge, ainukene miinus on selle bodykitiga minu silmis, et ta istub üli hästi niimoodi, nagu kõik see fitment on nagu nice, okei, taga võiks olla veits flantsi ja nõks kõrgem, aga võimatu, see ei saa sõita nagu, see fitment on hea, aga lipp on nagu üli all, ehk siis tegelikult võiks tiivakaar olla natukene allpool, et saaks nagu ikka staatikuna sõita, sest come on, õhu peal, Skyline. Okei, tegelikult on väga hea pill. Nii, vana aja, eelmise aasta champion, loodan, et keegi paaseks ei saa, maarsime kohe, boom, lindist mööda, vaatame, siin on tuttavad näod. Anne on kohe paigas. Tere! Huomenta. Päivää. Mitä menee? Hyvin menee. Miten sulla menee? Joo, hyvin menee. Kuidas se oli se sõitana? En mä tiedä. En mä oikein osaa sanoa, mutta olosuhteet huomioon ottaen aivan jees meno. Kõik on korras autoga? Joo, Corolla. Ja homseks valmis? On, joo. Okei. Vähän boostia lisää ja... Okei, aitäh sulle. Joo, homma ok. Näeme homme. Joo. Davai. Kiitos. Miga ka, soomlased ikka meie tead, marsime kohe tuppa, vaatame kohe siia, kuidas läheb. Miga ei ole vist. Ei ole Miga. Päivä, what you doing? Check the car. Everything good? Yeah. Ready for tomorrow? I hope so. Alati hea, kui mehaanik ütleb, et ta loodab, et kõik on hästi homseks. Aga ei, It's ready. It's ready, very good. Pontuse autost ka veits rääkida, 46, 2 setiga, tegi mingi tonn midagi ja siis ma küsisin, et kuidas talvel oli siis, et tegid upgrade või midagi. Jah, et Poolas ajasin sinna treilasse ja siis siin ajasin välja tagasi. Ehk siis niimoodi käib see profivärk, ta ütles, et neil polnud aega, et nad tegid bussi. Ma arvan, et siis seda bussi siin. See on päris piraks, jah. Siin on luuk on niimoodi, nagu meil selle rekkal oli. See on see kaubalift. Vaatame siin ka Iiri kolmik. 2 tüüpi siis sõidavad USAs ka. Vaatame, mis meil siin on siis. Jah, vana aja, 12Z. Pole midagi muutunud. Siin on kapott kinni. Ja siin on nüüd üks huvitav upgrade, mis siis ühesõnaga siia pandi nüüd Pulsari turbo peale. Üks käis juba laiali. Nii et ma ei teagi, eks paistab. Aga ikkagi tuleb öelda, et Jackile meeldib see, või sobib see GT26 rohkem. Fion Ferrero Rocher, kuidas läheb? Kuidas läheb? Aru ei saa. How are you doing? I'm okay, how are you? How did it go? How do you think? I don't know. What would you think? Good. No, like number 40 or something, I don't know. Okay, event like bad. Yeah, okay. But the car worked okay? Yeah. Well, that's Car's always good. So was me. Next time you will come and smash everybody. Yeah. Kevini auto ka siin ilusti. Kevin 85-87. Ka mõnusad kõrgel kohal, head sõidud. Võtame kotleti ette. See kotletil oli, tead, muidu on vahva auto, aga ütlen ausalt, mulle tundus, et selle autol on siuke 150 eppa oli puudu ja hääl oli ka selline, et siin oleks vaja ühed kollektorid teha. Aga Corvette on pull-pill. Et miks mitte? Paskagil on ka, aga Paskagil on C5 suht sarnane, sillad on suht samad. Teemul, ega ma väga täpselt tea, üks mootor käis laiali või? Ja siis töötas vist või? Aga mitte väga hästi või? Ühesõnaga, tead, minu silmis on Teemu ikkagi võitnud.
sest tema vunts ja mullet on ikkagi the shit nagu. See, kus auto sõidab, see on täiesti teise järgmine. Marko hakkas normaalseks vennaks. Aastaid vend jauras M60-tega ja S60-tega. Ja siin tahan ka Kaidole öelda, et Kaido õpi teistelt. Markol läks aega, aga ta sai aru, selle mootoriga ei tehta tegusid. Siin on meil 4-silindrine Volkswageni mootor. Ma isegi ei tea, mis selle number on. Mingi A, mingi mida iganes. Aga for banger, for the win. Ma olen 4-silindri mees. Vaata, kui palju siin ruumi on. Nii et M60 in the bin ja rida 4. Ja nüüd minu meelest ilusam auto ikka veel. Jarko see Chaser. Fantastiline pill. Ainukene asi on see, et Jarko pole inglise keelega. Väga kodus veel. Seega vaatame äkki hooaja lõpupoole. Teeme taga video, et ta saaks rääkida, mis auto on, sest ma soome keelt ei puhu. Siis on natuke keeruline. Aga tõesti, see oli tal tegelikult ju street car. Ja siis see läks tal põlema mingil rajapäeval. Ja siis ta otsustas, et ta teeb drifti auto sellest. Ja siis sväppas rooliga ringi, ehk siis, mis ta on siis nüüd vasakpoolse rooliga nagu. Et kõik on timm. Kui te kõik arvate, et Clint on ikka oma vana auto, kes tegelikult on vale, Clintil on tutt, noi pill. Kõik on uus. See on Millennium Jade kapoti all. See on väga nice. Millennium Jade, jah. Väga hea. Clintil oli ka väikene see käokasti problem. Käis korra laiali, aga pandi kokku ja jälle pill laulab. Ta ikka sõidab ägedalt sükene täis agressiivne stiil. Kuna me nendega nii suured semud pole, siis siin me lindist üle ei hakka hüppama. Siin saab nuga äkki. Pole iirlane ka, nii et see on siis Davey Supra, mille siis TBM ehitas. Muidu päris äge ja huvitav. Ainult, no üks asi on veel huvitavam. Et kui on 2025 aasta pild põhimõtteliselt, siis miks on trossiga kaas? Et ma tahaks lihtsalt teada, et mis on selle nagu benefit siis, mitte üldse pahaga, vaid nagu seletage, mis teeb selle paremaks versus siis L-Drossel. No nii ei tea. Vaata, Mustang Compact. Eest on need RTR-i leedid välja aevastanud, vaata, ripuvad nagu tatt ninast. Muidu on kena auto. Pärast kunagi, kui see õõtsad või see puki peal on, siis saab vaadata need, seal on ägedad pillet õõtsad. Nii, lähen vaatame Peetri autot. Nii, ja nüüd läheb veoauto ära või? Kas on midagi nurgas alles? See nurk on tühi. See nurk on tühi. Kuule, kõik jooksevad. Siin ei jõua. Ma ei jõudnud, mine vaata, kas sa saad filmida. Aga katki tundub, jah. Taganurk oli tühi, eestnurk oli tühi. Nii et see olukord on kehva. Jaa, ma nägin, see oli täitsa katki. Mina arvan, et see auto on katki. Kas me siin vaatame neid ka kuldset triot? Vol 3 või? Jaa, Holovnia all see sama pill. Sellel oli ka üks nurk tühi. Aga kahe perra enam pole. Ma ei tea, mäleta, kuidas neil hästi läks. Näe, see on näiteks Dimitri pill. Ta sõidab FT-d ka. FT-d sõidab ta küll teise lipu all. Pärit on ta 3. lipuga riigist. Ja siin ta on ameeriklane. Eavesi pilli mäletate või? Sellest me tegime video. Vaata seda. Vaata, kus on kaalu ees. Sa saad õhtul saad trenni teha. Haba. Jaa, see pidi Supra teema olema. Kes meil homme vastan on? Krull on seal pool üldse. Hello, mister. I'm from Randalu team and we are going against each other tomorrow. Yes. How is your car? Everything okay? Yes, everything is okay. How are you feeling? Very good. Very good. Yes. Are you ready for tomorrow? Like your driver. Are you ready for tomorrow? Yes, but try to make not the same situation like Jensik and Dean. No worries, he will try. Thanks, man. Thank you. Peab filmima. RB. Seda ei näe tihti. RB25. Noh, Kärreti turbo. Väga mõnus. S-kere peal. Teoorias väga hea kombo. Kahjuks rajal ei õnnestunud väga. Aga kombo mõttes on hea. S13, RB, lai, suur tiib. Vägev. See on ikkagi perfect drift car. Okei, RB on, sa pead ikkagi nagu teadma, mis sa teed, aga RB on hea häälega. Siin peame ruttu ära käima ennem, kui need Mustangid käima pannakse, sest nagu te teate Mustangid, siis kui need käima pannakse sõitma, siis jookse. Aga korra ikkagi vaatame neid, sellepärast, et see tundub olevat täitsa GT500. Mis siin siis väljast on? Tuurem tiib ja... Kas nüüd karb on väljad või? Ongi nii või?
Piloot Sport 2 ja äkki on karbonväljad. Nüüd kõnnime boksi sisse. Boom! Carbon Kevlar 46. Päris hea ju. Ka HGK bodigit tundub olevat. Aga tegelikult tahtsime siia poole tulla. Et vaatame korra Naoki pilli ka. Vaatame Naoki pilli üle. Väga äge. GR86, 2 setiga. Mis meil siin veel head on? Mingid Jaapani turbod, värk. Siin on Wise vees või? On nii või? Keeps on peal küll. Ühesõnaga, väga äge. Nokilik see fade tehtud, väga palju seda aita nüüd mind, Pearli sees, mis eesti keeles on, pärlat. Ja siis need tagatuled, mis on paljud on öelnud ka, et miks ta sellised tagatuled on pannud. Aga miks mitte? Sest see on Jaapan. Sul on spoileri all ja spoiler veel ühe spoileriga. Sest see on Jaapan. Kõik on üle võlli veits. Üli äge. Tšükene rough on the edges, aga äge pill. Ja siis on see pit lane siis, ühesõnaga, kus siis sai selle boksi omale võtta ja siis Oll võttis ka boksi. Väga kaval lüke oli, sellepärast mille peale ei mõelnud, et siit käib tuul läbi ja üllatavalt mõnus on. Ennem rääkisime Jakubiga juttu. Jakubi see S14.9 siis, tema on meie vastane homme. Ehk siis Carbon Kevlar bodykitiga S14.9. Ehk siis näeb välja nagu 15, tegelikult 14. Kvial oli väga ägedad sõidutana. Showdownis oli äge see osa, kus ta hoo pealt ukse kinni tõmbas. Siis vend laseb lihtsalt Piotri taga ja siis mingi hetk, mul on uks lahti. Tõmbas ukse kinni. Ja nüüd jõuame siis meie boksini vaikselt. Number 24 on meie boks. Nagu teate, siis Tširba ja Zalewski on meie kõrval. Teisel pool on Küprose vennad ka, neil hakkab täna party, sest neil läks natuke kehvasti täna. Aga nii ongi. Jõudsime selle esimese ringiga siia tagasi. Ja nüüd proovime teha siis siukse video ka, kus me käime rohkem ringi, vaatame, ajame natuke lolli juttu, näitame nii-öelda telgi taguseid, kuigi igasse telki me ei saa, aga ikkagi vaatame üle. Te võite kirjutada, kas siukene kontseptsioon istub või on lamp. Ja nii ongi, autovideosid, vaatame, kuidas tuju tuleb. Siin ikka lihtsalt Driftmasteri tempo on päris hea, et siin saada autoga video teha. Autoga video, aeg, saate aru küll, saite aru. Nii, ühesõnaga, andke teada, kuidas selline formaat meeldib. Esimene päev läbi, teine päev, mina ei tea, palju läbi. Bye. New Driver, päris hea on sõita sellega. Läheks peale? Ma läheks hea meelega, paneks ühe tiiru ka. Vaevalt, et mind lastakse neis. Aga praegu tundub auto juba hea, jah. Ma ei tea, mis nad siin teinud on vahepeal. Rool oli hea, käik läks hästi sisse, sidur on hea. Kõik on hea. Olen vaba. Nüüd ma saan nii palju sõita. Praegu boss ei näe. Võistluspäeva hommikused treeningud tehtud, päris hästi saime sõita ja tegelikult on meil pool tundi aega, aga kuna me oleme nii järjest sõitnud, siis otsustasime ikkagist, et teeme väikse pausi, laseme tehnikal jahtuda ja puhata ja meil on ka selles mõttes kõik on hästi. Täna veel hommikul tegelikult natukene ülekannet muutsime, et me saime kiirust juurde. Kuna me vaatasime eile, siis kasutatakse siin katusel on meil nüüd süsteemid, siis kiirusega kõige kiirem oli 151 ja meil oli 148. Average oli meil natukene madalam, sellest tingituna siis panime natukene teise ülekande, saime kiirust juurde õnnalt. Sõitsid oma vastasega ka? Jah, meil oli, siin oli üks siuke pull olukord, kus ühesõnaga täna, kuna see on võistluspäev, kui on tavatreeningpäev või kvalifikatsioonipäev, siis kõik tahavad sõita kogu aeg lead run'i, et kvalifikatsioonis võimalikult hästi teha. Ja nüüd, kui on võistluspäev, siis kõik tahavad teha chase run'i. Ehk siis see chase run'i rida on nagu meeletult pikk, aga keegi nagu lead run'i ei lähe. Mina tegin täiesti ausalt, kogu aeg oli chase, lead, no mis tegelikult võikski nagu olekski aus
see peakski olema. Varasemalt on niimoodi tehtud, et siis seal raja peal märgitakse, et üks chase, üks lead, üks chase, üks lead, et see oleks aus, on ju, sest et mõni tuleb ainult chase'i. Ja siis ma olin chase'i reas ja mitte kedagi ei olnud mul leadis ja minu taga oli siis mu vastane. Ja nüüd oli olukord, et noh, mulle öeldi, et sul ei ole nagu kedagi leadi, et mine siis sõida, on ju. Siis läksin burnout boxi ja vaatasin peeglisse, et siis mu vastane tuleb ka järgi. No ja mis ma ikka, noh, selles mõttes natukene siin käivad mängud ka, et ma tegin refid ruttu soojaks, panin kohe sinna chase'i ritta. Eks tema hakkas ka protestima, ütles, et ei, et tema oli nagu selles chase'i reas, aga ma olin samamoodi, on ju. Ja kuna ma olen ausalt kordamööda teinud, siis ma jäin sinna positsioonile. Eks ta seal midagi ütles ka sellele raja stardi sellele, et ei sobi, aga ei, läksime, et vist käivad siin natukene mind games ka, et ta ütles sellele stardi kohtunikele, et mul on autoga midagi tukses, et ma ilmselt käkin midagi, on ju, et mul midagi lekib ja värki. Mõtlesin, et hakkab pihta, on ju. Ei jah, eks siin mingid mängud käivad. Aga ei, muus osas me oleme rahul selles mõttes, et saime ilusaid liide ja chase'e teha, nii et oleme kindlasti valmis. Qualifying managed to get himself into the show, and now he starts to creep already off that line through the gears they go as Oliver Randalou leads them in that yellow E46 BMW. A nice flick to angle. Oh, look at this from Randalou, absolutely up and gone, but he's shallow on the outside zone. Big handbrake drag down into 4 as Jakob Kroll on the inside of the circuit trying to make up some lost ground. And Oliver Randalou is absolutely disappearing in the distance as Jakob Kroll has nothing left in this battle. He just can't hang with Oliver Randalou as they take it across the line. Jäi täpiks taha. Jah. Ei, enam järgi ei jõua talle. Ei jõudnud. Oh, kuuled. Nii milleva kilti on vahe. Through the gears they come down and Jakob Kroll very slow. Looks like a big wobble from the front wheel there for Jakob Kroll. And you can see it. The initiation held back Oliver Randalou as he now flicks in a little wobble. He's shallowed up the angle. Both guys struggling to get to outside zone 4. As now Oliver Randalou makes a dive, pushes up onto the front wheel with that S15 as they fire through down into outside zone 7. More pressure applied from the Estonian as he now works his way right onto the door and across the line. Well, there we go. Decisions in from the judges. Slide of left for Oliver Randalou or right for Jakob Kroll. Look at this. Kroll already knows it's going to be Randalou. Oh, but it's a split decision. Oliver Randalou gets the win. One judge going for it one more time. Look at this. Kroll already knows. This is split decision. One judge going for it one more time. Not clear cut for him, but the other two decided. Esimene. Esimene tuli ära, edaspidi on ainult lihtsam. Esimesest battle'ist nii palju, et jah, ühesõnaga tal seda keerust nii palju ei olnud. Vaatan kohe järgi ka, et natukene oli selles mõttes kohati oli mingi, kuna need refid on nii gripid ja meil on gripiseade. Vahepeal on natuke raske taga sõita, et siukene pidurit ja kässarit ja kui sa lähed piduri ja kässari peale, siis pildab otseks minna. Et siuke võitlemine oli natukene, et seal taga nagu püsida. Kaspar ütles raadiosaatisse ka, et ta jäi esimeses radis jäi maha, et midagi nagu siukest ulmelist ei pea tegema. Nüüd Onu Eino. Ennem on vist paraad ka või? Ennem on paraad ka, jah. Vaatame, äkki Sirba jagab natukene siseinfot, et kuidas ta ka viskab seal, kus sina back'i tahad visata. Ta seal viskas siukse nurga Sirba ehmatas ära. Siis Sirba tegi sama vastu. Eino sõitis sisse, Eino võitis. Sul on liidi on natukene... Algus tuleb veits paremaks saada, see kõik väga... Gripi on. Gripi on, jah. Ja ta läheb aina gripimas. Jaa, et mul on luita on põhjas ja ma näen, et ma ei kerinud praegu sinna kolmandasse ära, kui oleks tahtnud. Et võib-olla, no vaatame, mis... No Onu Eino on kiire, on ju. Et tegelikult võib-olla peab samaga jätkama lihtsalt kaugemale viskama ennast. Et ma vaatan need sõidud järgi ja analüüsin ja teame, mis paremini peab tegema. Very good! Very good! Top 16 sõitjate paraad. Hispaania keeles midagi räägitakse, et aga ilmselt, ma ei teagi, võib-olla tehakse kõikidega väike jutt ja siis see pool tunnikest kestab see üritus. Uksed ja loogid on kinni ja laseme siis poisil, mis ta teeb seal, läheb fannima ikkagi. See on ainult hobi. Lag fires as Randalou starts to creep and he pulls
away as Heinonen now fires through the gear. And look at this, as they flick across, Randaloo gets himself out of formation and makes a mistake on initiation. And it's business as usual for Laurie Heinonen, sets himself up beautifully for outside zone 4, works his way down the hill and then back up now. Randaloo trying to find himself back into this fight, trying to gain some lost proximity with shallowing up the angle, cutting the circuit, and Heinonen looks rock steady. As close as he wants. Exactly, there we go. Heinonen would have been told. Give him a little bit of room, there was some mistakes in that lead. But Heinonen now jumps into formation onto that back bumper and he does give him the room to manoeuvre. As Heinonen doesn't want to make any mistakes, doesn't want to put himself in any danger, but he does a little bit there as he drops the wheel off the edge of the circuit, kicks up some dust, and now Randaloo starts to pull away. Heinonen not really putting himself in the fight, and I think Heinonen panicked a little bit there. He's shortcutting the circuit massively. Randaloo fires all these outside zones through the checklist and across the line. Very interesting. It almost looked like there may have been some sort of mechanical there for Laurie. Oh, he's got a DB. Wow. So there we go. And I'll tell you when that happened, when he come into outside zone 4. Hold that fault. Slide him left for Heinonen, right for Randaloo. And I knew this was going to happen. It's going to be Oliver Randaloo, ladies and gentlemen, who takes it through to the top six, the Grade A. And I'm just going to quickly get clarification from the judges. The DB deemed him out of competition. Yeah, it's a unanimous nod. You can't complete the run on a DB. Yes! Oliver Randaloo! Fuck yes! Fuck yes! Fuck yes! Top 16, eelmise aasta tšempioni Lauri vastu. Just jõudsime tagasi, me võitsime selle battle'i. Jällegi, ma pean järgi vaatama, ma tean, et ma tagasõites tegin paar viga, et ma sisenesin tagasõites liiga suure nurgaga, ma jäin sealt maha natukene. Ja tekkis siukene, et ma hakkasin üritama lihtsalt järgi kaapida. Lõpuks teises osas sain nii-öelda kättada, aga eessõidus oli niimoodi, et all või nothing, et mul ei olnud nagu mitte midagi kaotada. Ja ma panin hombad riistis siukse itsiga, et ma lendasin siia outside zone 4 betooni juurde. Ma vaatasin, et ma ei tea nüüd, mis juhtub. Kas ta veab välja või ei vea, siis ma panin sinna siukse hooga. Et ma ei olnud enam ise ka kindel, et kas ta läheb sinna või ei lähe. Et ühesõnaga ma panin terve raja siukse full gaasiga, et Lauri ei jõudnud järgi, tal vist mingi hetk tuli ref ka maha ja nii, et emotsioonid on laes. Ja järgmine? Ma ei tea. James Dean. No vot. Eks jah, tuleb hakata vaikselt noppima. Oota, mis asja? Tiini pole ju? Tiini pole jah. Kus Tiin on? Sa näed teda? Right now, James Dean isn't on the start line. He's back in the paddock with spark plug issues. They can't get that car to run on 8 cylinders. They're struggling to work out what's wrong with the car. Oliver Randaloo, on the other hand, is warming tyres. Oh, look at this. And Randaloo now starts to put on a protest. I mean, I get it. So let's see here. They just say they timed out. He's been disqualified from competition. No Oliver way. Randaloo gives a signal to say it's been 2 minutes. Randaloo leaves the line and James Dean is disqualified at the line. Wow. This is something we are going to be talking about for a very, very long time. But at the end of the day, the rules are the rules. You have 2 minutes. Everybody plays by the same clock. And this one ran out on G. Tiin ei fiksinud ära. Meiega on samamoodi juhtunud. Me oleme jäänud stardijoone peale valmis autoga ootama. Aga võit! Ma istusin line-upis, ma arvan lõpuks kokku mingi kuradi pool tundi ja Jamesil oli autoga midagi väga pahasti vist. Ja siis enne minu sõitu siis teine paar sai one more time'is, nad otsustasid enne veel seda ära teha, one more time'i kui mind peale lasta. Ühesõnaga ma läksin stardijoonele, Jamesil oli 2 minutit aega, et joonele jõuda. Ta jõudis niimoodi, et mul oli seal kella peal mingi siukene 5-6 sekundit ja ta hakkas tegema rehve soojaks. Aga siin on see, et sa pead joonel olema selle. Ehk kui ta oleks sõitnud otse joonele, oleks me saanud sõita. Ja ta hakkas rehve soojendama, et ühesõnaga Ta jäi hiljaks jah. Aga ma ei tea jah. Meil on päris palju kui õnne see võistlus,
aga vaadates tagasi meie möödunud aastat või võistlusi, siis meil on ka väga palju ebaõnne olnud. Et mõnikord see lihtsalt nii ongi. Sul on üks kord on õnne, teine kord on ebaõnne. Ega jah, mingi eriline battle nii-öelda ei olnud, et tegin selle lihtsalt eessõidu veel ära, et kätt kindlamaks saada. Ja nüüd ootame siis, me oleme nüüd top 4, ehk siis ootame järgmist. Ja ma ei tea, kas Jack või Conor. Nüüd saab 2 korda veel sõita ju. Jaa, 2 korda ja meil on täpselt 4 rehvi alles ja viimased lainasime Sirbalt. Kui OMT tuleb, siis ma ei tea, mis rehve või kust me saame või mida. Siis hakkame jooksma. Siis hakkame niimoodi jooksma, et jube hakkab. Nägid jah? Poleks ta hakanud rehvi soojendama, ta oleks jõudnud, tal oli mingi 6-7 sekundit. Ta ei tahnudki tulla, see pain plärises ta niimoodi, see poleks nagu lõpuni. See ei kestnud seal ka, või ei käinud? Ei, tal ei käinud see üldse. Käis halvasti. Midagi ta tegi seal valesti. Tal oli küünlakeere, oli pekis, ta ei saanud küünalt sisse keerata. No lõpuks nad keerasid selle küünla jõuga sisse, mulle tundus, aga ta ikkagi käis 7 silindriga. Midagi seal on mäda. Siis puru pidi lendama mootorisse ka ju. Kindlasti. Remo, kapp Remo. Siin on mõttekoht, ostke M60. Focused as Randall waits to get the signal from that start line Marshall Rossi. This is it. This is the first battle in our final 4. They get the green light to go and they are off. The start line through the gears. It's going to be Jack Shanahan to lead in Oliver Randaloo. And it looks slow, but it isn't slow as Shanahan picks the clutch. Randaloo is all over the side and the back bumper of that GT86. Jack Shanahan fires into outside zone 4 and Randaloo onto the door. Look at this, tuck, close and personal. Randaloo is not messing around. Here is Fake. How did he even do that? It didn't even make sense. Randaloo is a man possessed right now. Wow, the amount of confidence to be able to do that. I mean... Nüüd ilus fucking liif, nagu kallis. See oli hea, ma pean väga nüüd ilusa liivi tegema. Ta ei olnud nii kiire. Hinga lauda maha ja sama liif, seal pallis, tubli poiss. Above and beyond right now as they come off the line, they get the green light. Randaloo slams through the gears. Jack Shanahan now falls into the position, but Randaloo is up and gone. Can Shanahan make up some lost ground here? He makes a dive, he fires it on big angle. He's coming in backwards to Randaloo. That's insane from Jack Shanahan as Randaloo glues it to the outside line. Now Jack Shanahan trying to repay the favour as Randaloo dials on the angle. He goes for that inner and out of zone, and look at that, Shanahan pushing him across the line. Part of me wants to know what they're saying, but I think it's not PG, so we can't say it. There we go. Who's it going to be? Oh, it's going to be a one more time. There's no messing around. The judges just look at me and go, oh yeah, we're going to do that thing again. These two guys are going to go at it again. Watching online with us will agree when the light goes green and they're through the gears, it will be Shanahan to lead out Randaloo as they flick through the gears and flick the cars to angle. Look at this from Randaloo, he's closer than he was before. Pushes Jack Shanahan as wide as he'll go to the edge of the circuit. They scrub the speed down into outside zone 4. Shanahan fulfills the outside zone and Randaloo's back there again. Will he try it? He certainly does. He drops down on the inside. Randaloo more aggressive than he was before, closer than he was before across the line. That was nuts. Ma tegin selle väikse tundsu ka EB-hantaga, nii et ma loodan, et sildega midagi paigast ei ole. Ei ole, kõik on hästi, tuleb sendist lihtsalt. Here and they come off the line under the green line. It will be Randaloo to lead out Jack Shanahan. Only one spot in the final away, so look at that, a strange initiation. Randaloo, massive understeer for Jack Shanahan. He has to shut it down as Randaloo given the opportunity to drive away. I would love to know what happened to Jack Shanahan as they fire through. Randaloo puts the car right where it needs to be, stands on the throttle, whatever on a foot brake and gets it across the line. Yeah, just that power steering, just understeered clean off the edge of the track. Unfortunately, nothing Jack could do. Start him left for Jack, right for Oliver Randaloo. Who's going to the final? Of course, it's going to be Oliver Randaloo. Oliver Randaloo gets the win, advances through to the final. Jack Shanahan will face off against Kevin Purser in the 3rd and 4th place playoff. Oliver fucking finaalis.
Jackiga one more time. Kurat, need chase'id ja asjad olid nii head. Me oleme finaalis, uskumatu algus. Ma ütlen ausalt, ma ei oleks osanud seda nagu kohe algus oodata, sest et me oleme teinud sellega trenni suhteliselt vähe see aasta. Kõik uued sillad asjad, need asjad vajavad sisse seadistamist ja kohanemist. Tundub, et me oleme sellega väga hästi hakkama suunud, nii et paneme veel ühe sõidu veel. Finaali repid. Ei saanud ühte välja pealt maha mingi kuradi räigelt pikalt jaunet. Starts to creep off the line already. Oliver Randalou slams through the gears as BMW goes against BMW. They fire in, identical initiation. Randalou almost straight lines, there's that much grip in the car. He fires into outside zone 4. Puts the car where it needs to be, and Itay Seder has nothing at the moment. He's not in the conversation. Randalou is the man possessed as he puts that car right to the edge of the circuit from angle to angle. Väga fucking hea töö oli. Nüüd lihtsalt tavapärane lähedal chase nagu Jackiga ja ongi. Õige viis. Who will it be standing on the top step? Let's find out as they go through the gears. Randalou looks across to Itay Seder as they fire those cars in. Randalou now loses a little ground as Itay puts the car right to the edge of the circuit, but Randalou goes wide. Wheels over the edge of the circuit. He holds onto it. How did Oliver Randalou hold on to that run? He glues it to the side and Itay Seder's 2 Series BMW. They fire through the inner zone as Randalou takes another bite out of the back bumper. Wow. Unbelievable scene. What a crazy run there. Oliver Randalou. Arming on, because for both of these guys it's a dream come true, but who will be the round 2 winner? Slide them left for Randalou, right for Seder. It's going to be the man from Estonia. Oliver Randalou does it. He wins his first ever round of Drift Masters and takes the top step on the podium. He's elated, he jumps onto the roof of the car. Years of hard work, struggle and pain come to this moment as Oliver Randalou finally does it. The emotions burst out of him, and that to any driver means the world. Oliver Randalou wins round 2 of Drift Masters here in Spain. Oleme, nüüd on poodiumile. Mul oli esimene päev Kopes Hispaanias, teine päev Kopes, kolmas päev Kopes. Ma täna on enam-vähem. Uskumatu. Ma ei tea, ma ei oska mitte midagi öelda. Embabe nüüd. Tubli. Täiesti haige. Täitsa haige. Ma ei oska sulle mitte midagi öelda. Ma ei tea. Vahet ei ole. Pole ammu pidanud siia lava ette tulema. Ja, et see oli Spotteri torni juures, muidu ma poleks teadnudki, kus on. To kick off 2025 and your overall points leader, Oliver Randalou! Just the start of the 2025 season. Mis on parim auto? Top 3 on E46. Vahet pole, mis kleit on seljas. E46. Hakka jooma! Ole, teeme tiimiga pildi! Lähme üles! Maksud maha, aga ikkagi norm, kupüür. Kes selle 46 võtab Too ära, Kaspar, too ära. Läksid või? I'm not a driver, I'm a mechanic. Mulle tuli David Kallas, ütles, kust auto nii kiireks sai, ma ütlesin, et tõstsime refi rõhku. Ma arvan, Sestina on väga happy, kui sa nii hästi kõigilt eest ära sõitsid või? No Sestina on kindlasti väga happy, aga ma ütlen kokkuvõttes on kogu see kombo, et meil on see ref Sestina, mis meil kindlasti on, no see on nii gripi. Teiseks on meie vedrustus, mis on three-way siis PC Racing, on ju. Vicevab,
et kõik need sillad, see mootor, see seade, need kõik asjad kokku annavad nagu, no tegelikult on väga-väga kiire auto, et ühesõnaga me oleme teinud õiget asja õiges suunas. Kiirust on, et ega selle kiirusega kaasneb ka see, et pead olema ka perfektne siis joone peal, et kui on libedam setup, sul on palju lihtsam joont sõita. Nii kui sul on, mida gripim sul on, seda raskem sul on sõita head seda liigrani. Aga mis sellest Jamesiga vaata? See oli ju tegelikult kõik oli... Jamesiga me juba siin arutasime ka oma vahepeal, et kommentaarid käivad, et ma tegin mingit nalja ja pulli või huia siin. Siukest asja ei olnud. Tegelikult mis oli, ma ootasin Jamesi seal järjekorras, ma arvan, et see oli siukene 25-30 minutit. Enne meie sõitu käis crash rajal. 10 minutit koristati seda rada. James oli kogu aeg boksis. Neil oli endal mingi mootoriga mingi probleem ja sellepärast nad ei saanud tulla. Siis enne meid oli veel 3 battle'it. Ja üks oli crash, siis oli 2 battle'it. Ja siis üks sõit läks one more time ja tavaliselt see on niimoodi, et kui sul on one more time, siis lastakse järgmine sõit peale, sest et siis need, kes lähevad one more time sõitma, nemad hakkavad rehve ja vahetama kütust panema edasi, et siis lasevad ühe ranni. Aga see sõit oli minu esimene top 8 sõit ja eelmine run, kes one more time sai, oli top 16 viimane sõit. Ja nad andsid one more time ja nad ütlesid, et nad ei lähe ennem top 8-sse, kui top 16 on tehtud. Ehk siis Jamesil oli veel lisa, ma ei tea, kaua seal läks, on ju. Nad vahetasid veel rehve, tankisid, tulid sinna, blablabla, on ju. Ja siis mulle öeldi lõpuks, kui oli meie kord, mulle öeldi, et mine rehve soojendama. Siin on üks koht, kus sa saad trikitada, on see, et kui nüüd sa lähed stardijoonele, siis vastasel on aega 2 minutit, et sinna jõuda. Ja sa võid kohe minna sealt, et sa ei teegi rehve soojaks ja paned popsti sinna. Ma läksin, tegin rehve soojaks, mul läheb selle peale ka, ütleme seal mingi, no minutit ei lähe, 30, 40, 50 sekundit. Ikkagi lisaaeg. Lisaaeg. Ma oleks võinud minna kohe joonele. Ja oleks aeg käima läinud, oleks veel vähem aega. Ma tegin rehve soojaks, ma läksin viisakusest, ootasin veel, jõudsin sinna joonele. 5 sekundit oli aega, kui James tuli. Ja James tegi selle vea, et ta ei tulnud otse joonele, vaid ta hakkas rehve soojendama. Ja sellepärast ta kukuti välja. Reeglid on reeglid, kui sa ei jõua joonele 0-0-iks või enne seda õigemini, kui aeg saab läbi, siis sa oled väljas, sa ei saa midagi teha. Ma ei saanud talle rohkem kuidagi aega anda, ma ei saanud rohkem oodata. Mina ei saa siin viivitada, mingit aega oodata. Nemad ütlevad, millal mina lähen, mida mina teen. Ehk siis see rehvisoojenduse aeg andis talle veel 30-40 sekundit juurde. Et ühesõnaga see, et me midagi Jamesile oleks nagu pahasti teinud või ära kasutanud seda, sihukest asja ei olnud. No eks kommentaarid ikka on nagu nad on, aga see on tavaline. Võitsime igatepidi ausalt, mingid mänge ja trikke me ei teinud ja Jackiga oli one more time väga need tasavägised, on ju. Jaa, oli jah. Ja siis finaal ka, noh, finaalis ma olin veel kindlam ja seal oli suht kindel võitja. Käsi oli soe juba. Käsi oli soe, aga siin ongi niimoodi, et mida rohkem ja järjest sa sõidad, seda kindlamaks sa lähed, seda enesekindlamaks sa lähed. Vahepeal on see, et sa käid top 32 sõidad ära, siis sul on mingi meeletu paus, siis nad teevad selle technical breaki, siis tuleb mingi top 16 sõitjate tutvustus. Sa unustad ära vahepeal, see läheb kõik meelest ära, et lõpupoole tulevad ainult paremad ja paremad rannid. Ja kurat, Oigus see laulis. Meie suksuna. Oigus see laulis, terve nädalavahetus mitte ühtegi probleemi. Ainult see trossi ja muffiga teema. No jah, see muff on ju. Selle me vahetasime ära, aga see oli see, et me ennetasime, me nägime seda probleemi. Midagi katki ei läinud selles mõttes. Terve aeg niimoodi laulis. Töötas, ma räägin, kõik. See on ka hea, et Kaak on nagu meiega kaasas. Kogu aeg tšekib, kogu aeg vaatab, mis need logid teevad, mis teevad rõhud, asjad. Kogu aeg käis, kõik asjad olid täpselt seal, kus peavad olema. Käis kogu aeg siidi. Temp, põlirõhud, asjad, kõik oli ok. Kõik asjad olid ok, nii et... Ja poodium 3-40 Jaa, 3 tükki 40 puute, 2 M50 ja 1 27. Et M50. Ei, sa ei tohi seda öelda, muidu M50 hinnad lähevad nii kalliks. Ja. Valige Duce'i. Kui see mingi vend tuli küsima keermotiivi tõestamat, mis puust, sa rääkisid 1.4 värgid särgid ja ma teadsin, et Kaak oli sama palju, kui sul Dinos oli 1.7 oli. See selleks, aga... Jaa, aga sõitja tegelikult ei peagi seda teadma. Ta ei tohigi teada. Aga kas sa said aru ka, et sul nagu powerit oli rohkem või see pigem mul oli juba niimoodi, et ütleme, et kui ma alustasin selle ülekandega, siis mul 4 ei jõudnud siin sirge peal piiresse minna. Ja nüüd oli, esiteks oli kindlasti ka see, et ma sõitsin palju agressiivsemalt ja palju rohkem hoidsin peal.
siis ta jaksas, no kui sa ütled, et jõudu keerasid ka juurde, eks? Sipsikene, no. Viiskid mõlemad asjad kokku andsid ikka vist juurde. Oota, Kaak, selgita siis, meil oli alguses tegelikult palju vähem jõudu kui Dünos või? Keerasime Raasilas maha, sest Raasila rada ei vaja jõudu. Ja milleks siis peale paned, samas 600, ma ei tea, mis oli, 500, 400, 300, palju meil on kilovatte, ma ei tea. Aga barridest, palju barridest? Anyway, me Dünos tegime 1,7 barri tõmb, siis Raasilas ma tõmbasin 1,4 peale maha. See oli fine enough nagu. Siis ma siin nüüd mingi hetk tõstsin 1,5 peale, siis nüüd lõpus tõstsin 1,6 peale. Me ei sõitnud tegelikult 1,7-ga. Ehk meil oli tegelikult, meil oli veel vähem jõudu kui siis Dünos, jah? Jaa, sellepärast, et Düno kuidagi koormus töötab teistmoodi. Raja peal seda aega, kuna see boostijal on. Randal autol on see, et see turbo spoolib üli hästi. See on nagu, see ülestulek on üli järsk ja siis ta veitse overspike'ib mingi 0,1 või midagi sellist. Ja siis jääb teatud boosti hoidma. Praegu ta overspike'ib siis 1,7 peale jääb 1,6 hoidma. Mis sa ise oleks arvanud, kui sa tulid siia? Ega ma ütlen ausalt, ega Simus mängisin, ega see rada nagu ei olnud mu kõige lemmiku. Ei tundnud siukene hea flow või tandemi rada, aga mida ringi edasi, seda paremaks läks, seda rohkem tuli käppa ja ei olnud tegelikult üldse mitte midagi hullu. Et ma tulen ikka selle mõttega, et ma sõidan siin sarjas seda, et ma ikkagist tahan võita ja tahan olla parim, et ma käega ei tule lööma. Aga seda palju ma nagu arvasin, et kas nüüd see kohe esimesel etapil sellel rajal nagu see võit tuleb. Ma võib-olla esimese hooga nii optimistlik ei olnud. Tegelikult see tandemi puhul lihtsalt oli see, et sul oli 16, oli Heino, James Dean, siis tuli Shanahan, see oli teada, kas tuleb Connor või Jack on ja ehk siis sul oli nagu lihtsalt nagu mine pekki tandemi puhul. Lihtsalt kaikaid loobiti kodaratesse. Ja sealt ronid välja ja saad nagu poodiumile üldse, et see on nagu see on magus, jah? See on magus. Nagu te näete, me filmime siin praegu telefoniga ja meil on nagu selline veits eesmärk, et me nagu näitame natuke rohkem seda nii-öelda telgitagust, sest paljud on kirjutanud meile, et näidake rohkem, mis seal nagu telgitagusest taimub, et seal... Tegelikult see ongi see, et on võib-olla veel hea teada, mida soovitakse veel näha, et me siin rääkisime ka eile õhtul, et need asjad meile tunduvad, me ei tea, kuidas nagu vaatajatel on, aga meile nad tunduvad nagu üksluised, sest et tuled võistlustele, sul see programm on alati sama, sul on need treeningud, sul on need koosolekud, sul on veel treeningud, kvalifikatsioonid, trennid, tandemid, et see on nagu, see on kogu aeg see üks ja see sama programm, jah, et meie jaoks on nagu mingid asjad nagu nii tavalised, aga samas nagu vaatajale võib-olla need täiesti huvitavad, No vot seda ei teagi, et seda olekski hea teada, et kas soovitakse midagi muud näha või vaadata, et see tagasiside on hea. No nii, tšempionid, jõudsime koju. Nii väga jõndis. Jakko ütles, et kummipäev ütles, et hakkab ära minema, vaata. Jakko ütles, et ma auku. See pole auku. Ei, ta ütles, me leiame. Ei, me kindlalt leiaks. Kontekstis auk on klubi Viljandis. Suht kohutav klubi. Kõige hullem üldse. Ära ütle. Oi, jah. Opsti. Sulle ka. Tere. Oi, kui palju teid on kogunenud siia. Oi.